Balaçıqlar öz qolunen iştirak etken işte gruppalar da kelecek. Ondan ğayrı, ebet, attraktsionlar olacaq balaçıqlar içün. Amma saat, kontsert programması saat birde başlacaq, amma saat doquzdan başlap endi köy hocalıq yarmarkası öz işini alıp baracaq. Bütün, demek, bizim köy hocalıqnen oğraşqan insanlar öz malını ketirip, Endi satacaqlar ve fiyatları da yufaq olacaq. Men birlesem, bütün şeerde yaşağan, köylerde yaşağan insanlarımızğa bu yahşı olacaq. Endi kelecek qışta, qışqa azırlenmek kerek, azırlıq körmek kerek. Attraktsionlar olacaq, küreş olacaq, diger balalar içün böyle çoq merasimler azırladık, em animatsiya, em sport yarışları. Ve saat beşten soñ biz böyle fikirge keldik, kim istese, endi boldurğan olsa evlerge ketecek, a kim boldurmağan olsa qalacaq. Ve bizde aqşam programması başlacaq, böyle retro diskoteka. Oho! Yaşlar içün. Yaşlar içün retro diskoteka. Yaşlar içün retro diskoteka. Anası, babaları da qalacaq, yaşlar da qalacaq. Bu Aqşamage işte devam etecek, yedi, sekizgege. Onıñ içün bek şeñ olacaq. Biz er, er kesni davet etemiz, er kesni bekleyik, er kes, men bellesem, özüne meraqlı olğan bir işte saylap alar. Ve ondan da ğayrı konkurs ilân ettik, Altın küz degen konkurs. Bu sene biz böyle konkursını da başladıq ve men bellesem er yıl olacaq. Endi bir aftadan berli elektron şekilinde balalar öz resimlerini, fotoresimini yibereler. Men bellesem endi elliden çoq böyle Biz işler aldıq ve on sekizinci sentâbrgege biz bu bularnı qabul etecemiz. Yigirminci sentâbr künü büyük jüri komissiyası baqacaq ve 22 sentâbrde Dervizada biz bunı endi ğaliplerini saylap alıp meydanğa çıqaracamız. Yani bu yarış alâ da devam ete. Şunıñ içün men bellesem, bizim ekranlarımızda da şu mail ve telefon peyda olacaq, yani qoşma malümat içün, qoşma malümat içün telefon da olacaq bizim işte subetimizniñ devamında ve kim istese da yollamağa fırsatları bar yani. Aslında yayınımız devamında da taqdim eterik daa bir qaç kere, şimdi ise meni mına biraz meraqlandırğan, yani bu merasim Em de balalar içün, em de büyükler içün pek meraqlı olacaq. Sport yarışları da ötkerile, mına küreş ayttıñız, bundan da ğayrı başqa bir yarışlar barmı? Küreş olacaq, armresling olacaq. Biz daa azırleyik böyle balalar içün merasimler. Er kes özüne meraqlı, özüne uyğan bir sport özüne saylap ala. Yani bu sport çeşitlerinde em de büyükler, em de yaşlar iştirak ete bile. Elbette. Elbette, pek yahşı. Ne vaqıt, yani saat doquzda bütün merasim tolusınen başlana. Kontsert programması saat birde başlaycaq. Amma endi umumen saat doquzğa kelmege mümkün, baqmağa neler bar, neler yoq. Mümkün. Yani bir şeyni satın almaq özüne. Evge alıp ketip taşlap, soñ Soñra qaytmaq kelmek. Bu, men bilesem, daa çoq mına Gvardeyskiy, Sarabuz yanında yaşağan insanlar bunı becere bileler. Yani kelip satın almağa, evge barmağa, biraz raatlanmağa, soñ kontsertke kelmege. Qalğanları ise endi kelgeninen soñuna qadar anda olacaqlar, mecburen. Anda çoq olacaq böyle lezetli yemekler, milliy yemekler. Onıñ içün o, men berlesem, kimse qaytmaz. Boş qolnen, Boş qolnen, endi anda qalalar. Ruslan ağa, aytıñız, yedinci kere endi ötkerile Aqmescit rayonı boyunca, amma bilemiz ki, sır degil, endi başqa rayonlardan da musafirler keleler. Bir de bir başqa rayonlar endi böyle bir teşebbüsnen çıqtılarmı bu dervizanı yapmağa, ya da belki de Aqmescit rayonınıñ böyle planları bar, yani Qıdırlez seviyedeki bu dervizanı bütün Qırım seviyege endi keçirmektir? Doğru aytasız, elbet, biz isteyik bu bayram Aqmescit rayonında qalsın ve bütün Qırım umumiy bayramı olıp qalsın, Hıdırlez kibik. Men berlesem, endi kelecek sene şahsiy öyle olar, çünki bizge er yıl bek çoq zayavkalar kele, başqa rayonlardan, şeerlerden balalar iştirak etmege isteyler, olar öz ilânlarını cibereler ve biz, elbette, er kesni qabul etemiz. Kerçekten de pek meraqlı olacaq. Aslında men keçken sene merasimini hatırlayım. Men onı, elbette, şahsiy özüm ziyaret etmedim. Men daa çoq televizorden baqqan edim. Mecbur oldım baqmağa. Bu sene ümüt etem ki, kerçekten de ziyaret etirim. Yani, çeşit türlü bahşışlar. Ediyeler, ğalipler belli olacaq. Mına bu fotosuretler aqqında da kene qaytmağa ister edim bu mevzuğa. Yani fotosuretlerni çeşit türlü bir şeyge bağışlamağa mümkün ya da konkret bir mevzusı bar. No, konkursnıñ adı Altın küz, ebet, biz balalarnı ne istese o çıza bileler. Qırım aqqında, öz köyleri aqqında, öz mına azbarlarında belkim böyle dülber çızmağa kim ne istese onı çıza bile. Biz öyle güzel topraqta yaşaymız, öyle güzel Vatanımız bar. Men bellesem, bu etrafta işler olsa, daa pek güzel olar. Aytmaq ister edim, üç nominatsiyada, demek, kiçkene balalar Beş yaşından doquz yaşınağa, ekinci nominatsiya doquz yaşından 17 yaşınağa ve üçünci nominatsiya, biz böyle adını qoydıq, semnadtsat plüs, kim istese bile iştirak etmege azır ve birinci yerlerge biz ilân etemiz, böyle planşetler bahşış olaraq berecemiz. Ne qadar çoq Resimler, ne qadar çoq işler olsa, o qadar çoq güzel olacaq. Sevgili seyirciler, tamam şimdi siziñ ekranlarıñızda şu qoşma içün, qoşma malümat içün nomerlarıñız ve elbette ki, mail yollañız, güzel bahşışlar sizni bekleyler, iştirak etiñiz. Ali şu merasimni televizor vastasınen ziyaret etse, men onı şahsiy ziyaret ettim ve Emin ol, kerçekten de acayip bayram, şunıñ içün bizim telekanalımız, biz de şahsen sizge can-elten tileymiz, bayram yahşı keçsin, bizim vatandaşlarımız qavuşsın. Sentâbr 22 künü saat sekizden başlap, sayğılı dostlar, siz şu merasimniñ musafiri ola bilesiñiz. Ruslan ağa, bizge kelgeniñiz içün ve bu bayram aqqında tarif etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bizim vatandaşlarımızğa neni tilemege isteysiñiz? Çoq sağ oluñız, elbet, er kesge böyle Sağlıq-selâmetlik, bütün tutqan işleriñiz er daim Alla qolay ketirsin. Em de böyle bayramlarda er vaqıt öz birligimizni, beraberligimizni körseteyik. Çünki bu bizim qırımtatar adetleri, qırımtatar bayramı. Bu medeniyetlerini toldurıp, öz medeniyetimizge, öz, işte, balalarımızğa yaqınca olayıq, olar da bizni quvandırsınlar. İnşallah tamam böyle olsun. Çoq sağ oluñız, hayırlı künler sizge tileymiz. Sizge de hayırlı künler. Ürmetli dostlar, biz ise devam etemiz. Nevbetteki qısım ne aqta olacaq, şimdi beraberlikte ögrenirmiz.